Bang. Stop, stop, stop. Abang Mpok pada mau kemana? Bang, seni Betawi main di Bekasi. Sering manggung buat hiburan. Abang sama Empo lewat sini kudu permisi. Ini kampung bukan kuburan. Oh, dia minta permisi. Bang, di Bekasi banyak tontonan sungguh meriah tidak bikin bosan. Saya tidak permisi bukan tidak sopan, tapi memang lagi banyak urusan. Ngomong-ngomong, itu apaan, Po, yang dibawa? Gede amat bungkusannya. Oh, Mpok pengen tahu. Ambil centong sama tetampak, Tuh. Taruh bawang yang baru dibeli. Ini kantong isinya sampah, kita mau buang di pinggir kali. Ini boleh. Weh, ntar dulu. Enak aja mau buang sampah di kali. Lagian nih, ambil tetampah yang baru dibeli. Diikat tali, taruh di motor. Buang sampah jangan di kali. Ini kali bisa jadi kotor. Ada petugasnya, biarin aja. Naik motor ke atas bukit, berangkat pagi, pulangnya sore hari. Kali kotor kan sumber penyakit, yang bakal rugi kita sendiri. Tuh, dengerin. Kita berdua pakai segala dinasehatin. Abang, Pok, nggak tahu malu kita berdua udah dibully. Baru sampai langsung disemprot. Kita biasa buang sampah di kali. Kenapa jadi situ yang pada repot? Abang tenang ya, tenang. Ntar pulangnya kita beli oleh-oleh. Emang situ berdua siapa ya? Kita Iya, mau buang sampah kagak boleh. Siapa sih berdua? Lu mau buang sampah aja nggak pakai boleh. Abang sama Empok nggak tahu siapa kita. Siapa emang abang sama Pok? Bang, saya kasih tahu nih ya. Di pinggir rawa ada pohon sawi. Di pinggir kali ada galengan. Kita berdua nih anak Betawi yang peduli ame lingkungan. Tuh, kita peduli sama lingkungan kita. Kita juga orang Betawi. Nah, sombong. justru abang sama Empok kalau emang ngerasa orang Betawi, ayo dong Pok sama-sama kita ngejaga lingkungan. Ya, Orang, Pok. orang kali udah kotor, apaan yang mau dijaga? Kita lagi tata buat ngebersihin. Nih ya, Bang, Empok, jangan berselisih. Mendingan kita ngopi. Kita berdua kagak jahat. Kali bersih kan kelihatan rapi. Hidup kita akan jadi lebih sehat. Tuh, hidup kita lebih sehat. Oh, jadi maksud Empok kita berdua penyakitan? Ya, Bang, udah, Bang. Ah, wah, ribet-ribet ah. Minggir, minggir, minggir. minggir. Stop, stop. Jangan buang di sini, Pok. Bawa pulang lagi itu sampah. Buang pada tempatnya. Enak aja mau buang di sini. Emang ini tempat sampah? Kalau abang datang ke kali, Nih, Kang. mau mancing, boleh aja. Apalagi abang mau menikmati pemandangan kali, Nggak itu ada yang- boleh. Nggak ada yang nyuci di kali, jadi nggak ada pemandangan. Kalau abang mau buang sampah di sini, saya bang urusannya bang. Oh, jadi abang nantang saya. Udah pasti. Bang, tangan saya jarinya ada 5, ada jempol, ada jari manis. Tantangan abang saya terima. Tapi kalau kena tampol abang jangan nangis. Orang Betawi pantang bang sama nangis. Asal abang tahu aja. Ikan sapu-sapu banyak di Ciliwung. Kesana kesini pada berenang. Tampang abang udah kelihatan linglung. Mau lawan saya, apa bisa menang? Wah, belagu banget. Bokeh kalau Ayo. Stop, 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 Bang. Kenapa Jangan lagi? pada berantem. Kita laporin aja ke kelurahan. Sebab, Bang, pulang kerja membawa tentengan. Assalamualaikum disambut gembira. Siapapun yang buang sampah sembarangan bakal dihukum denda atau kurungan penjara. Nah, bener tuh, Po. Sekarang kan udah ada perdanya nih, pasal 61 ayat 1 yang bunyinya naik sepeda pergi ke kota lewat jalan harus pelan-pelan. Kalau denda kena 20 juta, kalau kurungan kena 2 bulan. Nah, tinggal pilih dah abang sama Empok. Ayo dah buang sampah sembarangan. Tinggal kita laporin. Bener, urusan. Jadi berabe begini urusannya. Jadi bagaimana, Bang? Waduh, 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 bang, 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 jangan dah bang. Kalau nggak begini aja bang. Sudah salah saya sadarin, sungguh mati, tidak mau masalah. Masalah ini jangan dilaporin. Nanti urusannya saya bisa jadi susah. Ya bang, jangan dilaporin bang ya. Ya bang, tolong bang ya. Bang, Pok, dari tadi kita bilangin udah bye-bye, tapi kan abang yang nyolot, abang yang ngeyel. Saya Mau nggak buang tahu. sampah di kali. Kita nggak tahu berdua. Baik dah bang, kalau begitu pulang ke rumah kita bergandeng tangan, saling asih, enak dilihat. Ayo sama-sama kita jaga lingkungan supaya bersih, hidup kita makin sehat. Ya bang, maafin saya bang Iya, ya. jangan diulangin lagi bang Enggak, ya. bang, saya nggak tahu bang. Sekarang di mana bang tempatnya bang? Tunjukin saya bang. Sekarang kita buang sampah bang sama Empok. Ayo dah bang, kalau begitu abang Saya duluan dah. temenin.